أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Handak sulit, handak nyaman kah? Itu aja. Nah, umur dibari sudah, balig, berakal lagi, mukallaf. Terserah aja milih nang mana. Ini wajib atas wali. Nah, maksud wali sini wali anak, lain wali kota. Al-abi, abahnya. Wa awil jaddi, lamun kadada kainya. Nah, itu arti kai di sini abah oleh abah. Nah, itu. Summa, kamudian, al-wasiyyi, urang nang kena amanah. Kena amanah. Nah, tamasuk guru di sini. Guru tamasuk. Guru nih tamasuk, bukan, guru itu kan diamanahkan oleh wali murid. Nah, itu. Wal awil qayyimi atawa qayyim. Napa asal makna kaum? Artinya urang nang maurusi. Nah, ini tamasuk urang nang maurus anak yatim. Ada kalu nang maurus anak yatim tu, di rumah yatim tu kan ada nang maurusnya itu. Nah, wasayyidi, dan wajib atas sayyid. Nah, sayyid di sini artinya patuanan. Nah, itu patuanan. Nah, lain sayyid nang makna habib itu lain. Wal multaqiti, nah, urang nang mandapatakan anak, mandapatakan anak, misalnya anak tu larut, sorang mandapatnya, atawa anak itu baandak di solokan, sorang dapatnya, multaqit ngarannya, nang mandapat itu. Wal muda'i, atawa urang nang diserahi, diserahi anak. Nah, anak ulun, ulun serahakan lawan pian. Ya kah, ulun titipakan lawan pian. Kanapa? Ulun handak balayar, handak tulak haji, kanapa kah? Diserahakannya anaknya lawan seseorang, ngarannya muda', ngarannya nitu. Nah, wal musta'iri, urang nang mainjam. Mainjam lah, mainjam nang raja. Mainjam, ada kalu urang nih, mainjam pang anak nyawa dulu aja, mainjam nah. Mainjam supaya manjangkit. Mau jua nang bini baranak. Kada lamun nang laki baranak, kada banar. Nah, itu. Wa nahwihim, dan saumpama. Napa nang wajib, nang wayajibu, nang wayajibu tu napa garang fa'ilnya? Ininya nah. Ta'limul mumayyizi. Wajib malajari anak-anak nang mumayyiz. Arti mumayyiz tu makan, minum, babasuh, bahira, bakamih, sarongonan sudah. Ada nang maadakan umur 5 tahun. Nah, kada tentu itu. Kada tentu. Inya bisa makan, minum sarongonan, basuh bahira, bakamih sarongonan. Mumayyiz. Pabilanya mumayyiz, wajib lawan si nang tadi, wali, kainya, kambaunya. Semuanya itu. Napa? Malajari lawan si kananak itu. Nang dilajarakan napa? Manggambar. Itu kan. Ini supaya diperhatiakan, ini kewajiban. Pabilanya kada melaksanakan, masuk neraka dunia akhirat. Urang bisi haraguan nih ngarannya, wajib malajari haraguannya tadi, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam wulida bi Makkah, sabuting, wa bu'itsa biha, dua, wa mata bil Madinah, tiga, wa dufina fiha, ampat. Nah, ini. Pertama, lajarakan lawan kananak itu bahwa Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dilahirkan di kota Makkah, diutus diutus menjadi rasul di negeri Makkah, wafat di negeri Madinah, ditanam di negeri Madinah. Ini wajib dilajarakan lawan mumayyiz. Padahal mumayyiz saja balum lagi balig. Hah? Umurnya 7 tahun balum. Urang mumayyiz ni balum 7 tahun umur. Nah, ini banyak dosa kita ni, Nek. Anak kita tu mumayyiz, sudah cucu mumayyiz, kada dilajari nang ini. Padahal inya mumayyiz sudah. Nah, jadi di rumah ni badosa ngarannya. Nah, itu macam apa kita handak surga? Rumah kita, surga kita, balimapa itu? Sebab ada malapataka di rumah ini karena kada melaksanakan kewajiban baligh. Urang mumayyiz ada di rumah, tapi kada dilajari. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lahir di Makkah, diutus jadi nabi rasul di Makkah jua. Lalu wafat di Madinah, ditanam di Madinah. Minta itu dilajarakan. Kalau bahari diulah nyanyian, Mauludun Nabi Muhammad, Nabi akhir zaman, dilahirkan malam Senayan, tanggal 12 Rabiul Awal. Tahun gajah. Bah, rami banar tu pang. Ulah nyanyian dahulu tu. Ini dilajarakan urang mumayyiz ni manggambar itik, banyanyi, ajarilah aku mencintaimu. Nah, salah banar pendidikan nita. Ni aturannya nang mandangar ni mantri pendidikan maka. Ini nah dulu nang dididikakan lawan urang mumayyiz. Summa, kamudian. Iya kah? Nah, summa, kamudian. Amru kullin minas sabiyyil mumayyizi was sabiyyatil mumayyizati biha, ay bis salati bi syurutiha li sab'in, ay ba'da sab'in minas sinina. Kamudian wajib pula atas wali tadi dan lain-lainnya tadi manyuruh daripada laki-lakian nang kananak dan bini-binian kananak dengan sumbahyang cukup syaratnya. Nah, ini jadi mun ada bisi kananakan nang mumayyiz, bini-bini laki-laki, wajib si walinya manyuruh si anak nang itu sumbahyang, tapi sumbahyangnya bisyurutiha, cukup-cukup syaratnya. Syarat sumbahyang, artinya dilajari syarat sumbahyang. Nang malajarinya nitu walinya tadi. Syarat sumbahyang. Jadi jangan nang itu nyawa turun situ ke masjid, turuti urang, nah, iya nang semalam. Dilajari syaratnya, syaratnya itu dilajari. Nah, syarat sumbahyang dilajari. Li sab'in ay ba'da sab'in minas sinin, apabila umurnya 7 tahun. Nah, ini kisah sumbahyang nih 7 umurnya. Kalau nang tadi mumayyiz banar aja hanyar, balum 7 tahun umur, dilajari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lahir di Makkah, diutus jadi rasul di Makkah, imbah itu wafat di Madinah, ditanam di Madinah. Itu waktu mumayyiz. manangis. Limbahnya 7 tahun dilajari syarat sumbahyang dan disuruh malaksanakan sumbahyang. Tapi disuruh banar aja nini. Jadi jangan dulak menyuruh nini. Jangan dulak menyuruh. Wa in mayyaza qablaha, sekalipun ia mumayyiz sebelum 7. Wala budda ma'a sighatil amri minat tahdid, dan wajib serta menyuruh itu dengan ancaman. Nah, itu artinya rangut, celeng, ya kah? Keras muntung, ya jatah, pekat di tangan, ya jatah, tahdid tadi pang. Itu. Nah, kada apa-apa ini supaya si anak ini mau sumbahyang, itu aja tujuannya. Siapa nang bapahala? Walinya nang bapahala. Kananak nitu pang bapahala jua inya. Nah, ini pendidikan nini. Jadi kita mun kada kawa sekolahakan anak nitu, tapi sekolah nang ini. Nah, sekolah nang ini nah. Wa darbihi pulang. Amru wa, napa tadi? Wa darbu, wa darhi kah apa? Wa darbuhu, wa darbuhu, wa darbuha. Nah, atap kepada ta'limu tadi. Wa darbuhu wa darbuha alaiha li asyrin, ay ba'dal asyri. Dan memukul akan si kananak itu, laki atau bini, alaiha artinya ala tarkiha, lamun meninggalakan sembahyang, li asyrin ba'dal asyri, sesudah 10 tahun umurnya. Apabila umurnya 10 tahun kada sumbahyang, wajib si wali mamukuli lawan si anak tadi. Mamukulnya nitu di telapak tangan atau telapak batis, dan jangan gancang sampai bebiru-biru, bedarah-darah. Ini pukul-pukul menjerai. Nah, niat hati pun memukul ini supaya inya sumbahyang. Jadi kada boleh kita itu nafsu. Lamun memukul nafsu, iya ngarannya emosi. Nah, ini kita nang berdosa. Emosi itu adalah marah. Nah, marah karena nafsu. Pahamlah? Nah, ini nang al-ghadabu yufsidul iman, merusak iman, ya. Jadi ini memukul, ini memukul rahmat. Memukul nih, memukul rahmat. Macam apa menjadiakan rahmat? Ini guru rahmat ada. Artinya sebelum memukul, baingat-ingat dulu, basahjaku dulu. Nah, sahjaku minta mendidik anak supaya mau sumbahyang. Mintu ta? Minta. Nah, itu ta. Lamun kada baniat nang kaya itu, pukulannya tadi lain sudah ta. Lain sudah pada nang suruhan ta, lain sudah. Dasar mamukuli bujur tu pangkong ngarannya. Ini lamun umur 10. Lamunnya kada sumbahyang jua, sumbahyang aja pang jar inya 10 tahun, tapi ampat waktu aja sumbahyang, subuhnya kada. Nah, iya nini subuh. Nah, subuhnya nini nah si anak, si cucu subuh. Kalau kita nih, ya maklum lah. Misalnya kita kalat mata bisa jua, haur bisa jua. Jadi perlu banar ngaran anak cucu nih guring tu perlu. Amun Munnya bangun, kita terganggu. Jadi inya nih bangun subuh harus sarik kita. Basungsungan bangunnya. Awas nyaman bangun, dimapa main. Ada urang dididik supaya bangun subuh. Sumbahyang, kada lamun disariki inya bangun subuh. Nah, itu pang kalu kita tadi pang, kita, ikam tahu aja kalu ngaran kita. Kita itu kan ngaran kita tadi pang, sifatnya kakurangan. Ada urang, artinya Tuhan, kasampurnaan, itu pang. Ya kita tadi pang, tang ada aja kurangnya. Idung mancung, mata halus. Mata galak, talinga lembeng. Ada aja kita kada sudah. Samunyaan bagus, kantut bau haruk. Nah, inya urang kakurangan tadi pang, lain Allah Ta'ala, kadada kurang sasawatu, kamalan. Nah, kita pang naqais. Nah, iya kita. Bah, rami banar ikam mun mambaca kitab Kifayat, Kifayatul Awam, Kifayatul Akhyar, Kifayatul Atqiya. Uma rami banar. Menang tiga kifayah itu, uma serasi. Lima sahha min qaulihi sallallahu alaihi wasallam, "Muru auladakum bis salati wa hum abna'u sab'in, wadribuhum 'alaiha wa hum abna'u 'asyrin." Karena hadis yang sahih, ujar Rasulullah, suruh olehmu anak-anak kamu dengan sumbahyang, walhal mereka itu beumur 7 tahun, dan pukul akan mereka itu kalau maninggalakannya sumbahyang, dan mereka itu 10 tahun umur. Wa hikmatu dzalika, bermula rahasianya mamukuli atawa rahasianya menyuruh tadi. Apabila mumayyiz, apabila 7 tahun mintu disuruh, apabila 10 kada sumbahyang pukul. Napa hikmahnya? Arti hikmat itu sirrul fi'li, rahasianya napa? At-tamrinu jawabnya. Wa hikmatu mubtada, at-tamrinu khabar. At-tamrinu lil ibadati. Nah, itu. Nah, itu. Malatih si kananak itu mengerjakan ibadah. Sebab tujuan hidup ini, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Jadi ini melatih si kananak itu, melatih. Wa tamyizu arti mumayyiz an yasira bihaitsu ya'kulu wahdahu wa yashrabu wahdahu wa yastanji wahdahu. Bahwa jadilah ia si kananak itu makan sendirian, minum sendirian, istinja sendirian. Itu ngaran mumayyiz. Wa yakhtalifu bi ikhtilafi ahwalis sibyan, dan kada sama tamyiz tadi karena manusianya, kananaknya kada sama jua. Nah, ini pertumbuhan kananak itu kada sama. Nah, ada nang 5 tahun masih disuapi ja makan lagi. Ada nang 7 tahun dah lah, masih haja lagi disuapi makan. Nah, masih haja lagi bedot. Nah, itu habis gigi sudah. Mama ni berapa umur jar, jar umanya aku 30, tuha ulun pada pian jar. Kenapa? Ulun kada begigi lagi. Nah, jangan anak. Belum mumayyiz, kada sama nih. Umur kada sama. Ada jua nang umur 4 tahun sudah bisa makan sarongonan, baistinja sarongonan, malahan inya masuk ka jamban, bakunci jamban. Pabila umanya handak masuk, "Jangan, ulun supan," ujar. Bisa supan sudah. Nah, jar umanya, "Unda haur handak ada nang diambil di dalam." No, "Bapaling pian," ujar. Supan sudah, bisa supan sudah. Nah, bisa supan sudah. 4 tahun umur, anu kada sama ini. Nih, nih. Kerja kecerdasannya lah kada sama. No, itu. Urang bahari madahakan kita, nang ngaran artinya 7 tahun itu nah, sampai ja manjapai talinga lawan tangan mintu nah. Nah, sampai. Nah, tapi mintu mun jalan balakang, nama sampai mah sampai, jar tu jalan balakang itu. Lain, urang bahari mah ukur, nah, itu tah, jar mintu nah, kada boleh miring kepala, 7 tahun jar sudah. Masya Allah, ini samunyaan pakarjaan Allah Ta'ala. Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Itu, ya kan? Itu, nah. Jadi kita itu apabila sudah tauhid itu kada tertinggal di dalam apapun sesuatu, anu nyaman tu pang. Tuhan maatur, Tuhan nang manulung. Kita ni tugas cuma asyhadu, artinya manyaksiakan aja. Tugasnya manyaksiakan aja. Nah. Jadi pemirsa itu aja. Penonton banar aja. Nah. Kada sama aja. Bujur lah, kita bisi anak, misalnya dua aja, kan bisa kada sama. Kada sama dua, kada sama, kada sama dari mana? Ada nini nah, pina sikap paham, padahal ading nang tuha ini terlambat paham, kakak. Hah? Lain. Faqad yahsulu ma'al khamsi. Nah, bisa aja hasil si mumayyiz tadi, tamyiz 5 tahun umurnya. Wa qad la yahsulu, kadang-kadang lima baluman lagi. Ha, illa ma'al asyri. Jangan usri, asri. 10. 10 hanyar apa? Bisa babasuh bahira sarongonan 10 tahun umur, Pak. Nah, sudah ujar urang bahari marabung. Illa ma'al, wa ala man dzukir aidan nahyuhu anil muharramati hatta saghairi. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Nah, wa ala man dzukira saja.